Ket ita, adto'y ti may sapay apakasalitan ang maitampok dito'y programa tayo. Kastala ti Vlog! Dilya, ni hari nga arkitektaw ti kayat ko apakiasawaam, ha? Tatang, Ay, di nakita ni ti kasta, Dilya. Naginawa ti biyag mau no ni hari ti pakiasawaam. Marigrigat tayo lang arudain, marigrigat pa lang ti pakiasawaam. Awanin at ti mapasamak iti biyag tayo no kasta. tatang, jak nga rod kayat ni Hari. Agpanunot ka anaimbag, Dilya. Tasino nga raw ti kayat mong agdatdaton ken ka. Ni Dwayne nga ahinti iti baka, ha? Tatang, Ulitak, Dilya. Ni Hare nga arkitekto ti Pilyam ta iso ti ado ti kwartana. Saan ket ani Edwin nga ahinti iti baka ti Pilyam. Jak kayat dayjay, agat baka. Para kada kayo day tangarak, tatatasyo. Ay, imported mga arak na ito, ibarok. Adamot ten ginatang kwalitsyon manok apulutan. Ay na nagsaya atan. Amumlatamot ti paggugustaw. Ningay Dilya tata, adda ka day. Ay, urayam labi itain. Tada nang ibaonan ni nanang nakinkwana. Pacheck nga gawid na dyan iti balay. Kasta ka day tata. Kabayatan ti panangururay mo ka ni Dilya. Agsat tapay, talo kataktinted mo nga arak, ah. Ha? Kaya't ko adang gayan nakbarok. Mabibiit lang, wine. nanang, nabartukan da tatang ken Hari nga agin inom dita sanas. Ay, win nga road. Naimasan damutan tinagin inom. Imported nga arak ti imot ni Hari itay. Una yan tilangada. Baybay amlat ta idan, anak ko. Mapankalatan ni Jay Kusina. Taing kailuto tay pang maluman tayo. Adu pa'y ngamin ti aramidag. O nanang, Agawid ako, Dilya. nasayang at mo. Ha? Adda ka di ibagbagam, Dilya? Ah, ay awan. Agawid kanta ni Rabiin, Hari. Makaturturog akon. Okay. Baliwag to lang ti umay sumarong karkin ka, Dilya. Uray sanan. Ha? Anya ti imbagam, Dilya? Ah, ay ko. Daya matimbagak. Awan. Kunak, agawid kan, tani. Makasinga ka launa yun. Kaya pinabainam ni Hari idirabe ay, ah, Dilya. Saan ko mat apinabainan, tatang? Pinagawid ko lang, tarabi una yun. Kat makaturturog akon. Nasingpet di Hari. Kita sinagutan nak pa iti imported nga arak. Bastanti pa iti kwarta. Gaputa sagsagutan na kayon ni Hari. Tungpalan nyo matlatan ti kayat na. Anya ti kayat mo asawad? Imbaga kon kin ni Hari, asaanan nga umay dito'y balay. Ngamda kayo mat ngamin ti agpilit nga umay latta. Gapo ta iso ti kayat ko aparaken ka. Arkitekto ko naman. Ado ti kwarta na. No iso ti pakiasawaam, di tayo agbisen. Tatang, Saan kumanatangken ti ulom, ha? Inton sumarunaw nga umay sumarong karni Haray. Respetaram, Dilya. Ay, anya nga ron ti maramidan. No saan na kayat ni Dilya dayjay nga arkitekto. Lakay. Kastala ti biyag. Ha! Maagday dyan nga anak mau. Di na mo ti agpili ti lalaki. Napay. May surom nga ron ti puso na nga gayat. Ay. Di nakman kontraan. Pagsayaatan ti ibagbagak ka ni Dilya. Diyak kayat nga agbanag to ang nakakaasay. Lakay. Baknang pa'y dagiti kakabagyan ni Haray. Agduduma dagiti luglugan da. Anya kumangay nubak nang dagiti kakabagyan na. Awan ti pakainaigan da iti biyag tayo. Ay, dakal bakit. No asawain to ni Hari ni Dilya, di tumulong dagiti kakabagyan na iti panagbiag tayo. Sanaya.
Ay, Tasyo, di ka mang namnama. Na, Imposible dayta akapanunutam. Tay kuna nangarudan. Di mo maisuro ti puso, no iso ti agayan. Edwin, agyaman nakitiin sagot mo a karnit baka. Awan ang yaman na, Delia. 3 kilo ti karnit baka na itayin sagot ko ka. Un nga rod. Amangan no saan min a maibus kada tatang kananang ko. ay, Rabi ni Dwayne, nagawid kan. Ha? Sangsangpot ko pa'y laan. Ngam pagaw-awidan ako ni tatang mo. Di mo latan ikaskaso. Delia, Dwayne, kaano ayat nagmuti ayat mo kanyak? Nabayagan nga di ka pa'y lagawid. Ibunos ko ti aso mi, tay ipakamat ko kan ka, kitaan na. Ha? Ay, Kan? uwan tata, agawid ako. Sige Delia, agawid ako. Ay, Dilya, di mon papaunagan day jay nga ahenti iti baka. Awan ti sumgar adot-dot ko kan kuana. Tatang, Anyan tulangan ti ibaga dagiti kakabagyan tayaw, no iso ti pakiasawaam. Heh, narigat mo't no pasiglatan na karnit baka ti sidsidaan tayaw. Tay sulang ti amunang ay sagot kan ka. tatang, nasingpot ni Edwin. Ay, anong tinasingpet no agbisin kan tumait? Tatang, Nasingpet ni Haray, tay sagsagutan nak iti arak na imas sa pulutan. No iso ti pakiasawaam. Aglemesak to iti adu nga arak ken agkakaimas a pulutan. Insan Delia, di mo ikaskaso ti ibagbagan ni Uncle Tasyo kan ka. ay, nalabos ni tatang, insan. Tilabagi na ti pampanunutan na. Pinapanaw na ni Edwin idi na minsan arabi eh. Ay na insan, naistorya kanyak dayta ni Edwin, idi nagkita kami. Ibagbaga na paikit din nga awanan tinamnaman na kan ka. Kinapudno na, insan. Kayat ko ni Edwin. Hanggang ti parikot, saan akayat ni tatang mo ni Edwin? Gaputa ahente kanulaang ti baka. Anya kumangay mo't no ahente lang iti baka ni Edwin. Tinapatag, iso ti pakarik na ak iti ayat, insan. Correct! Gaputa isagsagutan ni hari ni tatang iti imported nga arak. Kay kayat na mo't tanday di alalaki. Nay, insan, kutsimot ni hari tinagsardang iti batog ti balayaw. Insan, umay ka. Dak kaya tagpakita kin ni hari. Umay ka, darasam. Kababain pa ikit din. Tadi to'y balay ti malatiwan nyo, Delia. Nedi, Umay kami lang makisarsarita kan ka, Edwin. kasta ka di? Un Edwin, kasta nga agpaiso. Ay, apag iso nga rod. At dama ang angar akukod ti baka. Ison ti pagsasangwan tayo. Ay, wow! Ay, kayat ko day ta, Edwin. Mabisinak mutan. Uy, insan, agtanang ka kumalaang mata. Ha? Ay, sorry, insan. Mabit lang nga rod Delia. Nedi, kita lang ti ang angrak akukod ti baka. Sa dino tinagapwam, Delia. Si Marungkar itay ni Haray. Adda na panan mi kini insan nedi, nanang. Nay, nagdakkel matamallo kong tiimot mo, anak ko. Naangar ako kud ti baka daytoy, nanang. Nagluto ngamin ni Edwin, kat inyawid kumatin at idaduma. Ay, kayat mo asawan. Naggapo ka iti balay da, Edwin. O nanang, inawis nak ngamin ni insan nedi. Ala, iparabaw mo nga raw di tilamisaan day ta impadigo ni Edwin. Tas idaan tayo inton malam. Ay, bakit? Nauma akon iti karnit baka. Ita, addaman ang naangar ako kung ti baka iti lamisaan. Apay, sa dinot naggapuan day ta. Ha? Ay, kwa. Karaman jay inton idin ni Edwin na karnit baka. Anya, Ala, mangan kakadilatan lakay. Di ka nagdamag pay.
Kadino tayan ni Delia. Kanayon ngagpukaw. Ang mga makisinsin-narak mo't ni Edwin nga ahinti iti baka. Rimwarda ka ni Nede, itay laeng. Nagpasyarda siguro. Tunggal umay dito'y balay ni Hare, agpukaw ni Delia. Ay, jak kayat tira aramiden na. Kaasin ni Hare nga agur-oray kan kwa na. Una yan day taasan na ay mo, Edwin. Delia, namuak anapingat ng agdatdaton kan ka ni Hari. Kan iso ti kayat ni tatang mo aparakan ka. Ha? Panagkunak, awaanan tinamnamak pay kan ka. Sino nga min tinangibagakan ka? Nga awanan tinamnamam kanya. Kayat mo asawan, Delia. Adda namnamak kan ka? Ha? Anya ti kayat asawan na ita? Ay, ayatan ka mat, Edwin. Anya? Ay, agyaman. Sinong batang matlangan ti ayat ko kan ka, Delia? Sakon ti karagsakan na lalaki ita. Delia, adda na pa na ninanang ko. Iso aduduha talaan ita dito'y balay. Anya ko mano dudwa talaang. Ay, ayatan ka, Delia. Edwin, api nga iniggamam ti pingping ko. Nagpintas ka, Delia. Edwin, di nakagkan. Apay, Delia? Sa dino tinagturturungam, ta ita ka lang agawid dito'y balay, ha? Ha? Kwatatang, ijay ayan tigayam ko. Agsasao ka di itipod naw. Tatang. Ne. Apay akas tatilangam. Masakit ka kaday, ha, Delia? Na. Ay! Di mo supringen ti pagayatak, Delia. Sumarong kar inton rabi ni Haray. Sangwam, ken kasaritam anay bag. Nawatam! Tatang. Delia! Adan ni Haray! Ket... Nakaturog ket agurok pa yan. Ay! Delia! Ay nalakay, di mo nriingan ti anak mo. Bayam, amaturog. Ay! Imbagak pa'y kenkwa na abisitaan na ni Haray. Ta umay ita arabi agam naturog mo gayam. Ay siya konti sumango ka ni Hari. Ha? Bayam, amaturog ni Delia. Apay, si Kaya ti umay nasa rungkaran. Ta si kakit din ti sumango kenkwa na. Tasyaw. Aginom kamilangan ka ni Hari di tasalas. Awon pa'y sir-sirbi mo dahi tanga anak mau. Edwin. Abay, akas lang matandanagan ka, Delia. Kung amin, amangan no agsikuga, kat dinak to itungpal. Delia, ay ayatan ka. Nagbunga man tinaramit ta. Ikasar ka. Edwin. Iso nga man tirong mga pagdanagam. At damat urnong ko para iti panagkalay sa ata no bilang. Edwin, rabiin, amangan no sapsapulan da ko ni Jay Balayme. Sige, itulod ka ni Jebalayo. Aglugan ta ni ti motorsiklo. Saanan? Amangan no agpungtot ni tatang ko no makita na kakadwa ka. Ay, anya nga tano ipudnutan ti relasyon ta. Ay, kwa, saan pa'y nga ita? Kagura na ka ni tatang ko. Dumtang to ti aldaw nga ipudnutakin ni tatang ti relasyon ta. Anda pa'y lang panagamak ko. Anya ko matipagamkam. Amangan magbaliw to ti amin.
Kat ni hari nga arkitekto ti pagtungpalam. Dinto mapasamak dayta, Edwin. Ay ayatan ka. Dayta ti tandaanam. Ay na. Nagmayat ti alsam ti native amangga. Ay. Mabit man lang. Itay ka pa'y apalpaliiwan, Adelia. Apay ka di, tatang. Dadahil sa ti ulo mo. Idep-depel mo kat tanitib amanggan di ta chocolate nga ice cream. Ha? Kunak no bugong ti pangidep-depelam iti mangga. Ngam saan ba? Chocolate mo't gayam nga ice cream. Ha? Iso nga rod ti kayat ko, tatang. Kastala ti biyag, nagimas to pa. Anya? Kastala tibiyag kunam? Uwan, tatang. Kayat ko nga rod nga. Ay, anyat mapaspasamak kan kadilya. Aginaw kan samay. Diyak kayat ni hari nga arkitekto, tatang. Ni Edwin nga ahente, tiba ka ti kayat ko. Na maarabis kan sandilya. Ay, di mo ka di pinanunot ti masakbayam. Ay, huston dayta, lakay. Ay na. Di mo maisuro ti puso, no isaw ti agayat. Kababain da ito'y nga inaramid mo dilya. Masikog ka pa yan. Tatang. Ala, paayabak ni Edwin nga ahinti ti baka. Kasaritak itinaawang. Nasaya at nagparang ka, Edwin. Damat, igigaman yung abunang, tata. Apaya kas lamabot-butang ka. Ah, Tanya ti kabutang mo, tata. Petan yung matlat ang tabuning yo. Mga no itagbat yung kanyak dayta. Talagang ay tagbat ko kan kaday tao, no di mo itong palti anak kao. Ay lakay, agkalma ka kumalaang. Ikagaramid iti saan na nasayaat. Tatang. Tala ka mandilya. Siyak lang ti agsaw. Hoy, Edwin, Ah, saan akayat asawan, akayat kan nga agbalin amanugang, ta ipakalay sa akong ti anak ko kun ka. tata. Total, ahinti ka iti baka. Kati kayat kao, pito abaka ti maparte iti kalay sayaw. Ha? Nagadun? Ha, no di mo maaramid da ita. Si katitagtag batak akas labaka. Ay, maday ti kas talakay. Aklunem ko man ni Edwin kas manugang mau. Ditan gagayam, tinaggibusan, ti pakasaritan tayo ita, anaadaw iti pagsasao ako nana. Di mo maisuro ti puso, no iso ti agayat. Tampok dito'y programa tayo. Kastalatibyan! Ket ita, ato'y ti pakasaritaan, anaadaw iti pagsasao ako nana. Di ka agimbabak nang, no numero 1 kametla amang ngutang. Tampok dito'y programa tayo. Kastalatibyan! Ay, tutaw, ilakay, sa ngaribong man. Pagala nga iti kwartak, diyan mo nagpaspasada. Kuding nga rod jay-jay. Kay, apay awan lang iduldulin mo ditan. Awan pakit maanim aya. Mawan ata lang mo amin na mapasadaak. Pangusaramaya iti kwartak, nagpalingki ka mo idikalman. Naumaak nga rodan dito'y kulot abukaw. Inak ko may paunat, masikuranak. Manay, di ka lamakaid na. Naglaka ka, Ma'am Oma. Agpakulot ka manan, inton ko nagpaunat ka. Hindi ka pa lang aron nagpakalbaw tapno awanan ti pakasikuram. Di anak tanga-tangay. Adda nga takwartana. Diyan mo damagam Agam no pagarjud mo mo ilang. Sana, igatang mula bagasin Apay ayakas ta ka, tutaw. Na, Di ka kagyaman, tamok nga si kasuan ti bagay. Si kama laing ti may dayaw no napintasak. Tay baga ti tao nga mom nga iwanan ti asawam. madulabid. Kumano bak nang ta. Samay. Awan pa'y serbi mga asawa.
Jak la kuman na kaya sa asawa? Unay kan? Nagbakbakitak la kuman na balasang tutoy. Dayta ka manayin. Naging baba ng kamay. Awang bibiyang mau. Ay na, Lucita. Di ka man naging baba nang. No numero 1 ka man lang ang mangutang. Awang bibiyang mo kuna lang arudain. Ay. Kasta la tibiyag No da pagbayad mo di umutang ka. Awan ti kwartak nanang. Na, di mo naglako kay ti pariyakan tarong idi na panalawas, Karlaw. Awanan Kininggatang ko ni Tabuno. Ay, sayang. Apay, taintad ko akwartayo nga nanang. Awanan na. Impalengke kaon. Ay, hapo nanang. Gastadura kayo ngamin. Inal daw ikan na kayo ni tatang iti kwarta. Tila pang ikatgatangan nyo. Awan mga ruti sirbi dagiti ikatgatangan nyo. Agkakanginang arwato yung tigatgatangan nyo. Nagadon dagiti kagawaan iti silidyaw. Ngam di umot mausar amin dagiti. Malalalauston, di ka nagsaw. Nawang kwartam, di kan sumanaw. Sa paag tulat rumwar no bigatay. Good morning, Kumari Binita. Ay, sige bagayab, Kumari Lucita. Ay, sumra ka. Ay na, pasensyakan, Kumari. Nadistorbok sa amot ti panaturong mau. Ay, okay lang. Ay, pasensya ka atanay. Kariring ko launay, Kumari Lucita. Ay, saan na balay? Tan nakapimpintas kalatang aure kariring mula ang Kumari. Sige, dinak man pa sa blugan. Tadyak pa'y la nakadiramos, Kumaray. Saan man, Kumaray? Kano di ti pakakitaan no talaga napintas ti may sa babae. Tauray kaririing napailaan ka napintas latta. Ay nakumaray, awan isem ko ngag-make up. Isungarod ako na ka napintas ka latta, Kumaray. Natural a beauty ako nada. Ay, agkapi ka. Ay, mabiit laang tagidadangak iti Ay, tanaw. saanan, Kumaray. Umay ko laalaan tay ko Tay ututangag nga Ay, manaw tayo utanga mong Kumaray. 2,000 laeng, Kumaray. Sige. Mabit lang, tayo nakalaan ijay sila, Kumari Lucita. Tatang, nagkapumanan iti parlor ni nanang. Nagpaunat manan iti buhok na. Buwang araw, masuro na. No, sino lati pagpapapintasan mo nam? Apay no di yun ikan iti kwarta, tatang. Ha? Da kayo lang ti gumatang kadagiti kasapulan niyaw. Makitindak mo't na da kwartak. Kasta ko mga roteramida. Ay na! Siyak na asawa, tama! Karlaw! Iso masapol nga itad namin kanyak timatgadan na. Angam no kasta ti plano yaw. Sige! Nasaysaya at la pumanaw akong dito abalay. Tawa mutlat ser-serbik ditoy. Unay kalaki din aya, Lucita. Saan man nakasta ti bagbagamay? Ibagam no din ako kaniti kwarta ta pumanawa kita mo laeng tutoy. Anya, di ka nag-remate, iti matmat gadam kanya. Alam to amin na itimat gadak. Unay kanaya. Ay po nanang, imbis ko mga ornongan niyaw dagita pagar-arjud yaw. Anya turno nga ngay, kapag isumala may gatang iti pang kusina, ti may giga makakwarta. Unay kay kidin, may kay kumanganay, nakaluto ako. Nagngina mo day tag-iutix and may. Ay na, kat mo dahito iti uso acutics ita, Nana Lucita. Nangina, nga manuabulan, ti abutin na. Sana basta ma-erase. Aya, urag labaak, sana may kat. Ay na, uri agkurop kay di kadaratan. Di uri mano aminutong aglaba ka. Sana may katdaytang. Aya, sige mga ron. Ang awan to na, ti pakitindak na ibayad ko to'y kwarta. Ay kat, uri kwan ati gatangin nyo, daytay tinapa. Ha? Uy, nakapromo ak ita. Sayang no itantan nyo pailang. Sige. Padasag mga ronday takyo, Tex. Sige, dalusam nga ruday, dagiti ko kaw. Anya nga taya tigatanga kasi daan may. Ay, manulat na bata kwartak dituyan. Awanan tayo ko nakapakitsindak. Tinapalatan na. Lucita! Ha? Ni Hilaria! Ay, Hilaria! Si Kadaytan! Ay, word. Apay, dinak mabigbigan, Lucita. Ay, ikwa! Ay, nabayag mo nga mina na dita nagkitkita.
nasuro ka may sa adikadan. Kan nagkutong ka matay. Noon, Mare, tanagdayet ha. Tanay, adami ng rikrik na iti pagik. Isama sa ako nga agdayet ako na. Ay, kastaya. Ay, limok magkamat, Mare. Ay, na, madlaw nga asinsado ka na. Ay kwa, pakadlaw ang mangay. Limok magkangarod, kan pimintas kapay. Madlaw iti panagkawkawas mo. Di alahas ka pa yan, Mare. Thank you, Maray. Agad, aping adda ka dito'y palengkay. Agpapautang ak, Mare. Basit la ti porsinto na. Linawas ti panagsingir ko. Aya! Ay, si Kangay, anyat pagbiagam itad, Maray. Adan samot negosyo mo. At dalugan min, Maray. Kan injiniran at anak ko. Aya? Ay, imbag man, Maray. Isa pa utangan nakman kidi. Ha? Di nakman rabakan, Maray. Sika, umutang? Ay kwa, aktual sa anak nga umut-utang. Italaang ta-delayed ti sweldo ti anak ko. Kan sana nagbiyahe ti asawak ita. Bayadan kanto nagsweldo ti engineer nga anak ko. Ay, manungay ti utangan, Maray. 5,000 laang maray. Bayadak tumit la dagaws. Oh, sige. Agam, saan adito iti pangyawatak iti kwarta? Umay ka, intag merienda, Maray. Kanya mga sapatos na itangay, Lucita. Buldog Mike, kasla buldusar. Ay na, ignoranti ka talaga. Kasto ti uso ita kadag iti teenager. Apa, teenager kang around. San ka nga no di ka sumoro ti usaw, lakay. Di mo man dilawan to'y sapatos ka, tanangina day tao. Ribo day to'y sapatos. Bagas ko man ati ginatang mau. Kan nangalaan man na niti kwartam. Kinutang ko Manain? Ay, huwag gayam. Naggapo dito'y balay ni Kumarim Abinita. Ada ka no utang mau. Dayjay mabinita mo. Nilagsingir mo ti pagalistuan na. Surun kon. Ay na, Lucita. Ulitek man ngay bagat ay pagsasao ako nada. Di ka gimbabak nang. Numero 1 ka mo ila mangutang. Ulitag mga ibaga tutoy. Na. Kasta latibiyag. Ay. Sana dakas ti umutang. Basta da pagbayad mo. Ada nga ron pagbayad mau. Alaman. Kadantua? Oh, anya man iti paramid yun, ana? Kwa, may. Agpa-facial lakman. Kan ipasimpak man ng tibok ko tanay. Agkulot-kulot man Ay, nana tay balance yun. 3,000 day jay. Ang mga nanalipatan yun. Ay na, di ka kadi madanagan. Bayadak daw. Kan, di mat crush mo ayat ay anak ka. Ay, ala! Tangiwat yun. Kababain. Ibaga, tarman na kanto di anak ko may. Crush na kamutay jay. Anya? Crush na kanina pa yung mga nakikita? Nakita na ka ni tiladawan. Impakita ka kenkwanan, impakita tiladawan mau. Talaga? Anya nga ti kunana. Napintas ka kanaw. Siksay kan napigsakan mo ti karismam. Talaga? Wen, may. No agasawa kayon ton itanak ko, di mo siguro pabayadan ti utang ko na niya. Ta siyempre, manugang kan taon. An-anusan na, kumari binitaway. Agbayad akto no may alawas. Unay kamuteng kumaray. Kari kamut akaray. Ngam di mo mat matungtungpal ti karay. Maudin akarik da ito'y kumaray. Ay, wen, apay, awanan plano mamakiasawa. Dua dekada mo na nabalo ka. Narigat ti awan kadkadwa na maray. Isa makiasawa ka. Ay na kumaray, bakit akon? Kan awan iti panunot kun day taas sa asawa. Kuntinto akon iti kastoy abiyag kaw. Kasanaw no ibagak nga dagkras kan kamaray. Ha? Ay. Anyabot day ta nga ibagbagamot, kumaray. Saan man? At dalimod nga kursonadakin ka, kumaray. Ubeng kan natair abaraw. Ay na, kumaray, di nakman rabakan iti kasta.
Asino kumamot ngay, ti maduling pa'y kanyak abaka. Kano kras na ka di anak kumaray. Ha? Wen kumaray, patyanak ka day. Ibagbaga na nga ron ako yugag ka no nga umay agaram. Tamabain kan ka. Ay, aktal na ka man kumari. Tila ibagbagam mo. Ipudno ti ibagbaga kumaray. Wanya, kuyugag ka di anak ko nga umay agaram. Ipalubos mo ka di nga umay nakarmen kumaray. Ala ni dayto. Ay, tila ibagbagana. Ay, mabainak pa'y. Ay, bakbakatana kung maray. Ubing ka pa ay kumaray. Ay, maray. Mabalin anayunam tay utang ka. Ha? Bayadak tumulaang no umay kami kan ni Carlo. Isunto ka no timang bayad. Anya? Alan ako maray. Bayadak ton. Promise. Ni Carlo timang bayad. Pambaran nan taon ti umay agaram. Kabsa Totoy. Ay naimbag ta nakita ka. Kumari Hilaria. Si ka magayam na ita. Kumusta ka ngay? Ay jak makontak ti cellphone ni Mari Lucita. Iso nasaya at mo ta nakita ka. Adda nga min utang na kanya. Kuna na nga agbayad adagos. Ngam, jak mo't makontakan. Anya? Manututang na aya? 5,000, pare. Nakabiyahe Nakabiyahe ka mo't siguron, pare. Ken nagsweldo mo't siguron tay engineer nga anak yo. Anya? Engineer nga ibagbagam mo, Mare. Nawanlugan may. Makipaspasada lang. Anya? Ay, Dukas ka. Maray. Pasensya ka. Ay, ako magkwarta. Aure siya lang kumatimang bayadan iti utang ti asawa. Ang bayam tay bagak to tawagan na ka. Ay, uwan man pare. Kat agyaman na. Ikatangan nakmaniti shampoo ijay store tutoy. Sikat ti mapanin Siyak pala ti baon ng mait. Kit nabambano ka nagpasada Amo mga glamlamangak parwaran nak. Dahita ka nga mintautang ka nga utang. Kung namila na sino ka idi akabakanagan no rumwar ka diti balay. Mitangay, mabayin ka na rumwar ta singirinda ka dagiti nakautangam. Alaki din, ingkag umata nga tapno makadigo sa kaun. Kano daw may, di mo ibagbagang adaak. Ibaga manapanak nagbakasyon. Pagbalinin nakpay ka nga ulbudain, kapo iti panagot utang mau. Ay na, agan anos ka kadilakay. Kastala tibiyag Agbinadang itirigat kan ginawa dagiti agasawa. Wen angam sugsugan na mga gulbudain. Ba nag-adyakat nga ramidain. Unay kalaki din ay atutoy. Inka ka agpaon nak tibuk man. Tagkulot-kulot man tabuk man pati takiday mau. Kaya nagpapisyal kan. Tadumat ti blackheads man. Pakulayam tabuk man tanay. Rum-rumwad dagiti tauban man. Awang nga ron kwartak. Utang manen Ni Tutoy, Mike. Mayat to pa iti umutang. Kayat munto pa iti umututang. Utangam kat amin nga amumun Inkan! May kadimanan ni Lucita, dito'y parlor mo, may. Ay na, saan nga rod? Ur-urayan, tanagado ti utang na. Hindi mo itong umayin. Ay na, uray siya nga raw. Diya lang maurayan amapan ijay balay. Ay, nakulbod na diya, bakit? Iso nga idarom ko? Inyalis naman talapuspos kon. Nagadado ti utang na kanya. Sana ibaga akrasnak diya anak na. Diya anak na ti pampambar na tapno makautang. Ay na, agpadata may. Kastamot lat ibagbaga na kanyak. Kursunada na kano diya anak na. Nga uray bakit ako. Iso anak kapag desisyon na kon, idarom ko na diya bakit. Tadi namit sungsung-batan dagiti text ken awag ko. Ay uray siyak may. Idarom ko man. Mangpili ka ni sa waam kadakwa da anak ko. Ni Benita, nabayagan abalo dayjay. Ni Hilaria, baa kabalasang. Kan ni Maymay, awampay nubyo na. Big time amin dagita at tao. Mangpili kan iti armum kadakwa da. Ay, apo. Anak ka din day tangar aramidin yung nanang. Pati bakla, kaya't yung armag. Ay na,
Sana bali at mo ti kwarta na. Madatong ako nada. Una yun, nanang. Ay na anak ko aya. Dakkel ti utang ko kadagita at tao. Iso amang pili kan ida sawaam kadakwada. Awan ti Tapno kayat ko kadakwada, nanang. Ang imbaga ko na crush mo ida. Ha? Nang runa kada binita kan maymay. Namnamain da ti panagaram mo kadakwada. Una yun. Ay, gusto na itan, Lucita. Ay, Anya klase mo ti panagpampanunod, tadakang ka. Apay akas ti bagbagam di ta anak mau. ay, si katutaw. Imbis nga gunget ka, tulungan nakit di nga agrimedyo iti pangalaki ti pagbayad ko kadagijat at taaw. Aha, agsaga nakakidia. Taindarum da ka nagiti nakautangam. Anya, ay isan, diyak kaya ti may balawd. Awan pagbayad ko lakay. O magkwarta. Nakarkaraw nga awan ti kwartak, nanang. Ay, Isola ding itag. Pagnakman nyo daytan. ay, Nadingitin may, ng bawang kwarta may. Ikarom ay ti pagbaludan nagiti nautang mau. ay na, Carlo, tutaw, diyak kaya ti mabalod ko na lang arodain. Carlo, sikat ti makatulong kanyak anak ko. Oh. Magpili ka na, itermam ka nang itinakautangak. Oh. Pangasay, Ay, awan ti kayat ko kadakwada, nanang. Ay, apay gay, ay tutaw, tulungan na ka di, diyak kaya ti mabalod ko na lang arodain. Mamiris mo masiguro itan, ti kanayon ko ngay bagakan ka iday. Adi ka aging babak nang. No numero 1 ka mo ila mangutang. Aging babak nang kantuman. Ay, tutay, Carlo, tulungan dak ka di, anya kay matan. Tulungan dak nga diskitar, tapno sana ka may balawd. Pangasiyo kumaa. Pasensya kayong nanang. Kastala ti biyag. Ikaro yu tinagpasulan niya. Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Di ka gimbabak nang no numero 1 kametla amang ngutang. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag!